Ehe, oi pu, kakipet nana, Lungou, Chahsat langa Lungou a hung peng kahi. Lungou a kona Lianmung kan phah hi. Kapa chu Songkhem hi ana, do chu chem. Humpi jong alhim le kithou lou. Ahi cha hi va kong lhun le, kan kote a chom a cheng kei hi va kom le. Kachapa tahpen chu Hemlengam hi a, thi ta. Abana Tongmang hi a, Kangpokpi a cheng a thi ta. Abana Hegin ja hi va um a, aneo pen pa Jangholal hi a. Kei hi akiti le, kamin chu Laluthang hi a. Kan neipi hung kum masa lai pa thi ta chu. Ahi ta kom ja. Kum hi tehse hon. Lo va na va, aju ne a kihoulim va chu. Hilai kivat kum a chu, Changham lai a peng ahi, atiu. Ana sim u le. Ana sim u le Japan gal a chu 1944 chu kum 12 kahi. Kum 12 kahi in tukum hi 93. 93 kahi ta e. Tilai a chu, akineo lai chu ju kine hi a, ipa ten akang athao. Chavang kut abol u. Ahi chua chu lomsil kine. Ahi lai a chu, kong gol hen ahi, adang kithem chu sanga pengkul mut kakithem chu. Pengkul mut kamut thei phat a lompi golpi lah a, kum 3, kum 3 pikul rai a kapen. Khosunga in asangpen tah a chun kikal don ding jing ka amasa khon masangin pengkul kimun in tin, apengkul te jong chu angei a angei ahi. Ta ta re re. Te te reng, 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 tang ta reng, te te reng, ta tang tang, te re re, kitin tin. Lo ai, en ne pengkul mu, kem doi u. Lam kima, imut kit, kem doi lhun le, nunga gol hung kon u le. Alap lel khe chun. Numom lhon khat hin choi in tin. Tulai pau pengkul muna kipen ja chu. Kalap poi, ni ngaidam in ti, tin tin numom lhon khat hi pen tin. Ahi che, numom a, atao lou te ho, ni vei thum vei tao lou te ho chu. Lom u va pan. Lompi kem no tin bun san tin, akong thum ve, molin je min tin. Lo ai kon le, lampi a chu, kho anai lam lam ho ja dinga pengkul a hi, kichou ji ahi. Pengkul a chu, akhomi, ilai lung te bang le, Chingphei te ho ja dinga hi. Amaho kholang chu kingan tin, kichou ji. Lo ilhun le pengkul gin le, bun ding phat le pengkul gin le, majel lang ho lom akai u le, tuna mavei lang hi de he te lom akai u le, lom u nu le lom u pan ma akai le, sun le, hei lam kisam in tin, majel lang in, hei to to te, hei pang hao te, te mavei lang in, cha ni cha lo a ke ma tong su kiti. Ahi che hei lam chu sa min tin. Ei chun ahat lou lou chu mi akivoh sanga kitin tin, kison in tin. Aman adalhah chu kibot ngim in tin. Mi jouse anan che chu phat le thek bol in tah khan. Vannei in atun tu hung kijeh min tin. Nilhah le, che phat nai phat le, ging kit. Lompi kemno ahi phat le, ging kit. Akah kah le chun lomu nu le lomu pa ho chun. Tunin, majet mavei, la kha vei vei kiti ding ahi tiuvin tin. Hilanga mavei, hilanga majet. Majet lang ho chun. O lompi nunga ho. Ti thei khong te nu lam u te, tara pu te yan hu lam u te. Ti thei khong te nu lam u te. Tara pu te yan hu lam u te. Majet lang ho chun ti chu san tin. Mavei lang ho chun. Gollhang som hel, nungah hel la hin pan tave ta. Sahlang beng te som hung kon u. Beng ko lai nu seta ning, seta ning kei dingin jol u te. Beng ko lai nu seta ning. U seta ning kei ding jol u te. Ti chu mavei ho, ajo chu majet lang ho. Pathen hou masanga chun a. Akitahsan pen ta chu Pathen hou masanga chu lhangnel hi chu. Tehson phuisam jongle lhangnel te chu masat pen u. Chule, thilha kihou hi bou chu. Ti laiya golui ho chun. Akithoi jongle, lhangnel chu masa. Akitahsan pen ta chu, thilha kihou a Pathen kihou lou. Hun kibol intin, kut kibol intin, hiche hun le kut le chun Pathen a, isempa sese kihou ve to. Saning kiheng intin, achuva chun, sungsa kiheng intin, Pathen pa, Pathen nu, Pathen pa chu phatah in kivahchoi intin, chosa, cholhang nasah bang nensan, chosa nasah bang nensan. Chanu pha nenpen, chapa pha nenpen, gollhang pha nenpen, minu pa, minu pha nenpen tin tin. Pathen hoitah a hiche ni le chun. Pathen koma damtheina le damtheina ding, inchenna ding. Pathen koma kithum, kithum, kithum chu. Saning kiheng a in kikeh a chu. Hiche le, achule, chuche u le chun. Kut, chavang kut hiche. Chavang kut le hin Pathen kihou hi chu. Molsel kithet intin, khomol a hung kipon tin, khothempupa chun, aikam a hin, sum 100, sel 100, achule, jubel lentah khat, leiset kisem intin na. Hiche chu, gam jouse asuhthengna ding. Khosunga mi jouse jong, adammo, achonse em jongle, athengna ding. Hiche khothempupa chun. Hiche chavang kut le chun. Hiche chu lhan tin, ju phin tin, gam jouse hi. Kachennau, kakhomun u, neisuhthengpeh in Pathen. Achule kagam u jong neisuhthengpeh in Pathen. Nupi pha nenpen, upa pha nenpen. Gollhang pha nahin pen, nungah pha nahin pen, tin a. Ache sum ja, se ja chu lhan tin, van le lei koh in tin a. Hiteni chu Pathen houna chu ju neh lai a. Pathen kahou masanga chu lekha kasim le kasim thei talou. Lampua pang ding kagot le kipang thei talou. Imacha akibol thei lou jeh a chu. Chasatna football pia kacheu le, nungah gollhang hon, la phel a seva sao le, kahung lhun u, Pathen kahou hen ta, Pathen kahou le. Kan koten, Pathen nahou thei lou ding ahi. Houin kache le, houin lampai tin uva, mola chu in taka ijep lhung kei u. Iti ti vo vo jing u. Lovaikon, Thangcheni le Lovaikon le, in kilhung le, jing le map kimang thei pon ta, gamla a kisel le. Ahivanga jingkah le, houin kache le, ka u te ho lampai na len tin ji ta. Iti ti vo vo jing u. Ahile, nikhat hi, iti lom lom lai a, nang hi, thu ngai lou nahi me ta ka u pan. Abu hona thing keh a chu ajep le, ka mit hu lai a jep keh. Ahile, kholai le ngai che le la. Che se hon ga pa ngai mo, betong, betong, Pathen pa hung a khu. Nungah ho koma la ka kholai leng thei talou. Amin, nilhah la nungah gollhang in. Lompin, la sa alam le, chu la kilam thei talou. Ahile, kachena, Pathen kahouna na le, nikhat hi, lou a kakon. Kahung kile le, kagap lhang ma chun sa-o thah le khat kikhai in tin. Tapsa kun langa chun ka u te ho thum tou in tin. Ka nu neo toh, ka nu toh, ka bepau toh. Tapsa langa ka u te ho chun, kei hi kilha lho ding anop lou le, i vo dinga tou u e. Ahile khangphei a bu bel kaga tham le, ka nu neo in, ajo le na naote ka nao hung in, ati, i kai in, kaga tou le ka pa neo in, ju an phi i lha lho. Mong jem ju mai kom. Tuta hi, sa-o lou, i opi u ta chu. Acha san pet ta hi. Pui, i kiti ta bong den. Ka boten le, ka nu te ho. Wa, lhong lai a i kichu. Ka jang sam a bo le. Sangkhol pa dit det het kinei chu. Sangkhol la tel de ta. Ka sam la min bot ngim tau. Wa, he nu, he nu. Ka kot chau sang a sang. Ka chop lha le, yo gam chu. Kho jin le su jin kithei lou. Ka nu chu, tu kei in banga hu, akichop lha le gamla lhai pen. Ka u te hon kunji langa in vel u, in del u le keu ka jam. I men pha ta lou u. Ajinga hi, kho va va hi ka sangkhol la tel le ta. Ka sam la bo bo da u, lu chang anel. Ajang jang a ka sangkhol chu ta ka khi be be a. Ka kia. Adang la um lou. Ajinga hi, ka u te ho kimusah leng, i tha diu hin. I tha sang in, ka lum li ta nge ta. Gamla a, ka khomu lou va hi ka che. Lei a tong khat um in te. Ka jong, mun chu i ma ho jouse hi ka hui khom, ka hui khom a, pon pha ding a. Chuta thekboh ka lhei, ka lhei, ka lhei a, neo cha cha a. Vohcha bu se bang a hu. Alai a hi ka kithoi lut le. Akipet ti le chun dam a chu, um so le, alum alum. Hiche va chu, jani ka gei hi, en ne lou a. Ka hu ngol na chu, lou a, i vo ni lou, lou a. Ka kun, i la lho ni lou, kho khe. Ajingkah kho ni, ani la kho thum. Ajingkah a kho li kho nga, kho nga en kangol. Lungmong tah a kium a, lumli dinga chu kalung lhaisel a, lumli dinga chu kalum. Ahi chu kalunggel a chu kau le, kithi le hiti na tah tah kamit kasin ji. Ahile kho nga, akho upna ding pa hi, ikiphong toh kilou vin tin. Hoi, ikiti tabang. Kong, ti henu. Kilumlum le kilumli ta be ding bou ta kakitho. Inlang kajot le. Inlanga kang kang a jan hin tin kho jing hin tin kiche thei lou. Jou gam chu gu, mei ajin phat le, bo, kade, kade. Ahile, kapa neo chanu, Ningkholam kiti. Ta, sapol mei na sa a, Thumjang a thina chu me. Ama chun, ani lhah se chu ni hol le le, pon an kichoi. Lamka min tin, Lamka chu amau in lang jotna. Hilang hile, chunglang veng jotna. Kong, a Lamka chu kadinna kakhut le, ahung dindoh le kakom lai tah hin tin. Naron tha, nakhan tha, nasena pa neilou lou um chun. Nache thei hinam. Ni hi abun neilou ba nom atin. I u noiya kikicha hi nge jong kiti lou, kai jong kiti lou. Apona chu tumu po banga lui a ngai po a, ai nai po lou. Kalhunna hi, tui, tulai hile chini hi ta, chini la umlou. Tui alum a hi khon khat i donsah. Aman, chang no e hon. Khangphei a kakisei hu chu, i hei le ten di ta. Tuta in tho ro. Achang no chu chi aso a. Themcha khat i nehsah. I nehsah pana chu. Kivalou lai i nipeh ve tang ti ding chu, i u noiya kikicha. Kanung lhu kit le. In tho ro kit, lhengkam dim khat na hu, i peh. Tulai le sum khe be jong hi ta. Asum khe la umlou. Chang chim te i khotna, ai ta kibol a. Ahile, kane le, ai che sum khe ni min pia chu. Bu ko i sa ni bu chu, kane ju ju, tong kichu thei talou. Khangphei a kanung lhu le. Aja mai a. Tuta hi kati khin phen ai tho ro kit na. Lhengkam dim te. Chang chim chu i nehsah le. Kahin doh. Kahin doh chu kati ti mut le. Kan kote hin. Mi adoh le le la nu chu. Ahi chu ka u nu Ningkholam chu adoh kham. Jana la jana, lampi a kanga le, hunga, kapu a ina, en kanehsah le, imuna khu ati. Ati, kajingkah ka u nu le, keu la tahpen pa ka upa hung lhon, ka upa chun imacha seilou. Ka u nu chun, hung non, hung non. Hoiya en naneh a, hiti chan ve ina hung kitha lou nahi ham. Heu hung pong kate, hung leng, i vo kit diu ahi kati le. Nang lou ding le phaten sin. Kei jong in a che tapong kate, ka in a kache le tai ati le. O, numei neilou te chu. I u nu, a in a che sanga chu, kithi le kidei jo. Ahi cha chu, in a kache lhon le. Ka nun, ka lhun uva hi, lhung nunga va le len tin. An kineh no vo, ati. An kaneh, kaneh, kaneh jou. Nang kachate lah a, alhum pen, napute cha, nadei pen khat sei nang, naro pen ding chong mo vun lang kati le. Napan eidalhah toh. Nathi deidei jongle, henu nin ti be. Kei jong kacha nati ponge. Tahi, napute koma kache le tai te. Apon ve angong a kivei chu ati le, lamsuh hin tin. Ka kot beng a hita ka din a ka ve le, khinem jep, khinem jep, khinem jep. O, khutu kal lha chu ka kigel. Ka nu le ka pa, ka nun bon, hibanga deimo hi, Pathen in jong adeina da, idei mong mong ponte. Ka nun idei le Pathen in idei ding hin. Ka nun jong ka Pathen hou deilou. Pathen hou jong na phachom ponte tun. Ka nu kipui lang phan ta ta. Ka lhai le Sijang kiti chungnung noinung ka nei u. Sijang chungnung a chu ka pha. O he nu, he nu ka ti uva. Hung kile hei mong mong talou. Thip jal a chu chi chi. Lhai ta ka lhai a. He nu, he nu ta. Ka ka tho leu. Ka jong a chena na phana. A kong a ka men a ka kikhai le. Nilhan, nilhan ati. He nu, che hi ben. Nang thu thu nung tang ka te nu, ina che ta, che ta. Kai le. Ka sei sa na nop din nam, he nge. Ai ka hung nung lon le. Nilhah hi. Ka nu te ho, ka be te ho, ka tu te ho in. Yuan do mu chu. We, a ban ma lai chep so. Ai che, yu chu, che tang ka ti vang nom lou. A che ma mon la sa o. Ka ti ti tu. A cha chu, Pathen ka hou lou e ti o e pu. Ka Pathen hou a ka genthei vang tang ka sei le, ka lhi so i chu. Chapa, ka chanu ani a jep nau chu la, a boh lou me me a, po chet chu jin tin. Sangkhol pa dit det, a khe jong kinei pa ding. A boh tel de vai ta hi, ka kikhi chom le le a. O he nu. Ai cha chu. Ka nu te ka pa te hon ju an doh bung chu ka che bu. La sa u. La sa u chu ka nu neo in. Amasapen in kin la kha sen ding sa ta diu te ban ban sa u te ka nu neo chun. La sa. Ningju kai ti chan long hen. Lho lou chang pang kitung hen hona sa ga hen ati le. Ati u le. Ahi chu asa u, asa jou uva chu la adang jong asa u. Nungah le gollhang la ho tabang asa uva. Ahi chu la asa u chun. Cheu hite, cheu hite. O sepai konu khongpi le baya ga tu tena. Sepai konu khongpi le baya ga tu tena. Ati. Anina a chu. Kei la jenga che tante, che tante. Ni nu na tong su, sakhao sunga ko thei lou. Ni nu na tong su. O sakhao sunga ko thei lou. Athumna a chu. Mau mau vin ting gu niam jong le. Ding mu tuni kai tante ram e gol men ka lo. Ding mu tuni kai tante ram e Ngulmin ka lo. Abana chun, Sihte lungde, dei chunga, dei chunga. Golngai nia kopi onang dom khuni ya. Golngai nia kopi onang dom khuni ya. Hiche chu, kan koten Pathen ihousah lou uva, ju kati uva, la kasah sah uva, ju nia ka um ma chu. Ka ji nei. 58 kum a hi, ka ji nei a, 59 a cha ka nei. Hiche cha ka nei a, Zelian Lungho a kona Zeliangbung a kahung chon lut lou. Hiche chu ka neo. Ka neipi a chu, na cha kipui nang tunin Pathen hou teitei in. Ken, kei na ngah ngah le chun Pathen hou lou nam de. Kei ju nisa kahin. Ka lungsunga Pathen pan hin kou tah a hi Pathen ka hou lou de tai, kati le. Achate kipui a hou in a chu. Ken ju ka neh. Ju ka neh chu Jangpou bia kache. Ju kha kan don. Hiche khului chen in. Hilai lampi phei a hung, ka bong bong a ka hung. Thang chani hin tin. Ka bong bong a ka hung. Ajeh le mong ka lha, ka lhun a hi. Ibang ibang a hung kham nei a. Hiche, ajo lou neng dei cha nai Pathen hou da. Na da a kihou ni hou sa hi ve ta chun. Ani ne sa. An ka neh jou a hi. Ka imut ka kha, jan a ka ga kha doh le, kimu thei talou. Kan koten la Pathen houvin, kei hi bang lai sia ju ka kham hi. Kithi le achom chom a kiche ding bou. Pathen hou na sei. Na chonphat lou le, meidil a na kigou ding ahi ti chu. Aju kine kithi le, damun meidil a hi, i kigou ding bou. Ha, khovah vah le Pathen hou tang ata. Ajing chu ma ni hi a, khovah hi kan kote a hi. Kigou. Pung a ging e hou in kan cheu te ta, ka cheu, mi jong che lou lai. Chou tal pa se se lhung nalai, keu ka ga lhun. Acha chu Pathen ka hou. Pathen ka hou chu kum lhung lou lai a tui i lut sah u. Tui ka lut nu chu, acha chu Pathen ka hou le, chung khului a pat a hi vai kang ka chon lou. Houbung chu ta da i het pai u. Houbung chu ta i het u. Pengthah thu hung kisei ta. Pengthah thu an sei u chu. Hapta khat pengthah thu sei dinga pastor ho mi thum hung. Ajo jo na ni. A pengthah sei sei na hot tung u vo ta hu ina. Mi hon a tunu le kei chun kitung lou. Ahile, tuni nilhah houin kai ta le. Hilai a khu mei kiti ding. Alungkhel sese pengthah na nei sesen. Na chirup na be diu. Ja, ani ho sesen chu va mei a khu na go diu he. Akei chun be di bom khat toh, mei khat bom khat a sa khao a ka kipu. Mi ho chen hi bang lai se so vin ten. A le lu lu. Kei chun ka ti ti kipu pu. A jing a mo ho chang se chu. A pengthah ve ta, a thin so. Kikhen ta. Akei chun chep bong kichep ta lu. Ka nu cha pha le ka tham, ka tham ji. Ka nu la ka len la taona ka men ji. Hapta khat ka nu cha pha lai ta ka tham a. Ka be di jong ka mei khat jong. Ka tham ji ji, ka chep lou. Ka noiya ka kisol la, taona gamla chu ka men men. Elijah gamthip a taova, Pathen in chapa khat apeh chu kana geldoh. Atao chu ka tao, ka tao. Tuta hi, ka bedi le, ka mei khat ka bol, ka bedi chu ka ladoh a. Hoitah a, ka bol ngim sel a, ka koi a, hampa ka sel a, kan da la. Kum lhung kei vangin ka lungmong poi pu, ajeh chu ka gel gel ji. Ahile hiche kong kigeldoh chu. Min, ane palou a Pathen thu sei a. Lungkim tah a, ama ding hilou a, kei hinna dinga min Pathen thu sei a. Kei kahi ti hita. Ahita chu. Ka jachat jong ka ngah. Mapna a jing an jong ka neh lou. Tuchan geiya mapna a jing an ka neh lou. Ahicha kona kan ngol. Le, kum ni tutia. Chu jal a ka pen i ngahsah kit u. Men Society upate lamkai a pensah u. Hicha chu neh bom a kium nalai a. Tangkhul le eimi hina kigom nalai. Ti thavai tangkhul a hi. Khopi um in tin. Ache khopi a chu ka chiu. Ka kigel ta chu. Koiman la thupi pe pon tin. Lamkai ho koman chin tin. Pathen thu sang chang khat beh ka sei lou le. Lungdam ponge ta. Men Society chairman ka poh lai a. Ka che chu Tangkhul pastor koma hi. Oya ka ti hoi. Phat ong chomcha khat ka hi. Phat kimu thei lou ham ka ti. Kei hin sei nge na mu de he. Acha chu, houin ka kai u le, aga sei ba ha. Hilanga hung het ati. Pathen thu na sei nom te nam. Phat na thum ata. Henge. Changcha khat ka sei nom ahi, ka ti le. Henge, henge tin. Amaho kipetna bol u lai masa u. Asei jou va hi. Tun sei in ipi na sei de ham ati. Kei jong adang sei talou. Malai in, ipute, ipate, inute hon, tahsa leiset genthei tah a, leiset a natoh uva, lhagao ding hol u ihi. Eiho jong tun tahsa igenthei u hi, ithi phat u ilhagao beh u chu, Pa koma kicholdo a, noptah a i um theina diuva Pathen i hou diu hi, ipi bol diu ham? Mipite hon hin ngai uve. Ana ram mo khat nam le, pastor ho sese ngen se hi uve. Nan sa nan lhang koma taona ga mang hite, tina hi. Nang chonphat vanga chu ana pa ram le pu. Nang chonset vanga chu ana pa ram le pu. Na ogin chu ana pa dinga na thumpi chu Pathen a jah le, ana pa chu dam dia ahi. Chuchule, nan sa nan lhang kil thu khat nam le, anchang milu khat pi. Missionary ho sese chu Pathen natong ahi pu. Hiche chu Pathen na natohna ahi. Tia kasei, kasei, kasei uva. Ken jong amaho pa uva. Amaho pa uva chu kaseina a soh kaina uvam. Vangam kal ding chu eiho kin ahi pu. Jesu Christa lim ahi. Nathum a, sarkar ka kei chila, nathum ot maning maning. Jesu Christa u ot ne. Nathum a ning chang ngai na chu, khangarai lou kati, ba, kho la be u chu. Pathen kan houva kakipana chungnung pen tah chu. Khului kachen uva hi, Dongsum ho nupi nu khat in. Litana khu acha an kipoh. Doctor a che ding hung kigo. Ache ta bungpi a, achennau, ahaosateu kot mai a khun gangpi thing lentah khat um intin, hiva chu kana din le, amanu chun anao ahin kipoh. Kei jong, kadeinu sopi hoilang che ding nahi mo kati le, nitah na nao vetsah kati le, sangkai a kum lha ding hi a, ati kei jong. Ipi ti ram mo ham mo kati. Hiti tin ahai ket ket nei a ta kei jong. Phul ha lou a chu, agangpi noi chu katheh jal dang a, hivan touvin, nanao taopina mang inting, achule chen kati le. Hichea ken jong, hichea kataona chu ahipoi. Pathen pa hi kakoma um lheh lheh, kamin a kamu lheh lheh chu mi, imit kising a. Hoitah a taona kamenpi. Kamenpi jouva hi, kalhonpi ding ho henlang, nitah in kipha le pha ding, kanao tah hi. Olmo hin o, sopinu, nanao dam teitei ding hi. Taona kamenpi ni Pathen in umpi e kati le, ache ding lungjo talou, ana kinung le. Hapta khat jou peh a hi, jang po hunga, en kimu, kanung langa hunga, kapha sam abeh. Kan chubanga lungdon tah a lhiso so ana hung kipoh a, taona nei menpi a kanao damsel chu kakipah behseh. Amaho sang kei kakipana alen ni ti chu. Oi pu mi hi, nahon he ve nati. Pathen in mihem hi amencha kani khat um dan ham, titi ham kati chu. Tahi, Pathen jong don ham kati talou. Kahing a vana kal ding kakisa lai tahi chu. O, ana ram mo te mong kalhai a, taona kaga menpi ji. Tichu hin, achule, phai a, tin ave a kache. Kaho khat dammon tin ave a kache. Ave a kache chu kavet te hi, chulai a sum jong ha, tulai 1000 kipe le gom hita. 100 kape. Pathen henga kataopi ding, naram teitei ding ahi kati. Pathen henga kataopi, kataopi jou kei katou le, akeng langa pang lho khat in, apao ahin sol lum hi chu. Kanu vin, Prarthana hung bolpi teitei hen ati e, ati. Kei pen ta mi kataopi ding ta. Kanui, kache. Taona hoitah a kamenpi. Kamenpi jou. Naram ding ahi, olmo hin, ta kadalhah le. Ache pang lhom a chu, hilai a ta, Urang pat kenga pang ana cheng ho, Tuisomnang toh kah. Hintin, jang po kakimutopi lhon. Akipah lou lou nin, thi le len tin, hibang lai seisun. Ka Pathen hoa mi kataopi ahi teni tabang, akipah hin. Oi pu taona hi, nahon he ve nati, kei lunggel a hi. Eima chonphat le chonset hilou a, aram mo te, kelthoh te, amimo te chu Pathen dinga itaopi le, Pathen a ogin a phat le, acho chu adamsah ham kati bou na. Eima chonphat vang hilou dan a kagel ahi.